Meic guayna ta thuanc riu e. Johan 7 tuang 37 le 38 khou kumna hy e: Thow puni tari e thei akhou guang zang o, kalung khou rui ringhmei duiriang luangc pat puni. Chaengkai ngai khou Levimei amuh rui duibun patlou rap rap khwan e. Mi hei tazik ramh khou Ringhpouc rui Israelmei guay khang dui tiiloumei tei dinhmei maengc khwan e. Mi ngai nungc tei Jisu rui sa the, Thow puni tari e thei akhou guang zang o. Thow puni akhou lwmpuimei tei kalung khou rui ringhmei duiriang luangc pat puni. Thow puni lwmmei guay khang Bumaengh Nthanmei tiilou nimei lam khou Jisu rui sa bam tuang khwan e. Mi tari kimmei dui kiu, kamei rui tii nimei Bumaengh khou rui guangmei pian thaymei ta ndauh bam tuang e. Ringh bam laatow rey khou ariu kanmei neihla tei aniu amaan bam nuh e. Aniu rui ningtowmei paap guay kakhou ntau kalauhlou khou, Ringhpouc Bumaengh aniu khou tii padiklou dat khou, kumna kamei rui aniu khou kanganv maekmei neihla tei tiilou dat khang nuhlou khou, mi latziam rui ringhmei dui ta aniu lung khou tari mbumei tiipatlou diu o. Thuanc ku the.